សួស្តីអ្នកនរគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់ខ្មែរ Cisco Learning ហើយសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹង basic មួយអូខេដែលអ្នកនរគ្នាត្រូវតែដឹងហើយសម្រាប់ basic ថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងនិយាយអំពីរបៀបនៃការ enable remote desktop នៅលើ Windows Server 2016អូខេហើយតាក់ទងជាមួយនឹង remote desktop នេះគឺវាមានសារៈសំខាន់មែនទែនគឺតម្រូវឲ្យអ្នកនរគ្នាចាំបាច់ត្រូវតែ enable វាដើម្បីឲ្យយើងអាច access ទៅកាន់ Windows Server ហ្នឹងតាមរយៈ IP address ឬក៏ username និង password ដែលយើង get ព័ត៌មានពី Windows Server ហ្នឹងអ្វីដែលជាចាំបាច់គឺអ្នកនរគ្នាត្រូវតែចេះរបៀបនៃការ enable feature ហ្នឹងនៅលើ Windows Server 2016សិនទើបអាចឲ្យអ្នកនរគ្នាធ្វើការ remote ពីម៉ាស៊ីនអ្នកនរគ្នាទៅកាន់ server នឹងបានអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ lab ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹង show អ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹង enable remote desktop នៅលើ Windows Server 2016ដោយយើងធ្វើការអនុវត្តនៅលើ VMware Workstation Pro របស់យើងអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងនឹងចាប់ផ្ដើមដល់គ្នាអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់lab ថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន server 2 server 1គឺ SERVER2016 ហើយនិង Windows 10 Win 10 នេះអូខេហើយយើងនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំចូលមកកាន់ server ដែលមានឈ្មោះថា SERVER2016 នេះអូខេអញ្ចឹងជាដំណាក់កាលដំបូងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវ verify តាក់ទងជាមួយ firewall សិនបើសិនជាអ្នកនរគ្នា Windows Server របស់អ្នកនរគ្នាបើក firewall វាអាចជាបញ្ហាដែរប្រសិនបើcomputer server របស់អ្នកនរគ្នាអត់អាចថតជាមួយនឹង Windows client អញ្ចឹងវាជា issue មួយដែលអាចឲ្យដែលមិនអាចឲ្យអ្នកនរគ្នា remote មកកាន់ server នឹងបានតាមរយៈ remote desktop ឲ្យយើងទៅអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង in case នេះត្រូវ make sure ថា Windows firewall អ្នកនរគ្នាត្រូវតែបិទទាំង server ហើយនិង client អូខេប៉ុន្តែវាមិនជា requirement ដែលអ្នកនរគ្នាត្រូវតែបិទរហូតទេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវតែ enable វា in case ណាមួយយើងអាច specific allow ឲ្យ IP address ឬមួយក៏ port ណាមួយអាច access មកកាន់ server ហ្នឹងប៉ុន្តែសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំ turn off ទាំងពីរទាំង server ហើយនិង client អូខេឥឡូវយើងទៅ verify អ្នកគ្នាខ្ញុំចូលមកកាន់ control panel ហើយទៅមកខ្ញុំចូលមក Windows firewall ត្រង់កន្លែងនេះគឺខ្ញុំបិទទាំងពីរណាអូខេជា default វាអាច turn on ហើយ turn on ឡើងនេះកន្លែងនេះខ្ញុំបិទវាអូខេចឹង in case ខ្លះយើងអាច specific allow ឲ្យ inbound ឬមួយក៏ outbound ទៅណាយើង turn on តមកយើងបង្កើត room មួយយើងអាច allow ទៅណា application អីគេ port អីគេចឹងណាអូខេតែកន្លែងនេះគឺខ្ញុំ turn off ទាំងពីរអូខេចឹងនៅលើ Windows 10ដូចគ្នាខ្ញុំចូលមក firewall ចូល off ទាំងពីរណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ verify ហើយសងខាង Windows Server ហើយនិង Windows Client គឺ turn on ទាំងពីរតទៅទៀតខ្ញុំចូលមក step ទី2ខ្ញុំត្រូវ verify ថា IP ហ្នឹងវានៅក្នុង range ជាមួយ server off អូខេ IP វាគឺ 192.168.10.200
hello server ok rồi copy cho nó không phải chụp trọng rồi ok và to thì dương verify IP theo không đang từ mỗi hái toàn một tiết dương chậm đáp thiên vi tao vi score thì on lại ăn chụp rồi này thì score này ấy cho nên học này ai thiên đọc e như thế là bài đăng thả IP nâng chung ấy kề cũng chúng ta nâng chung ấy Windows thẻ này cho nên lơ Windows là ảnh cứ dừng thừa được cái này để học này ai pin đọc e bằng đấy đâu đọc chữ vậy ok chứng mua với cứ SVR số ok chứng bắt đầu bị dùng verify firewall IP address có như thế ok chứng ở đây là dân thời bắt đầu tiếp cứ dân cho tới enable feature boss remote desktop đãមាននៅលើ Windows Server 2016ok chứngមុននឹងយើងទៅ enable ខ្ញុំតែឲ្យអ្នកនរគ្នាសិនថាយើងអាច remote ទៅបានអត់ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចវាយ STSC នេះ remote desktop តមកទៀតខ្ញុំចាប់តាម connect កាលណាអ្នកនរគ្នាឃើញយូរអញ្ចឹងប្រហែលជាវាអត់អាចសេះបានទេគេព្រោះដោយសារតែយើងអត់ទាន់ enable វាគេចឹងវានឹង pop up message មកថាទី1វាអាច remote desktop server យើងអត់បើក remote computer យើងបិទឬមួយក៏ network យើងអត់ស្គាល់គ្នាអូខេចឹងយើងតើតើក្នុង network គឺយើង verify អស់ហើយវាស្គាល់គ្នាហើយin case នេះគឺយើងអត់បើក remote desktop feature នៅលើ Windows Server 2016អូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបងប្អូនខ្ញុំចូលមកកាន់ start ហើយ server manager អូខេនៅក្នុង server manager នេះខ្ញុំคลิก local server អូខេអញ្ចឹងនៅលើ Windows Firewall នេះគឺយើង turn off ហើយអូខេហើយនៅលើ remote manager នេះគឺ by default របស់វាគឺ enable ដោយសារឡើយនេះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នា focus វាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ click លើវាយក enable អត់មកអូខេអញ្ចឹងមកតមកទៀតអ្នកនរគ្នាคลิกទៅលើកន្លែង remote desktop នេះគឺកន្លែងនេះគឺជាកន្លែងសំខាន់ដែលយើងត្រូវធ្វើវាអូខេខ្ញុំចុចលើវាមកអូខេអញ្ចឹង by default គឺវា turn off គឺ not allow ឲ្យ computer ណាមួយអាច access មកកាន់ server នឹងបានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ enable វាឬមួយក៏ allow វាអូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែល allow ចុច OK មកកន្លែងនេះគឺយើង allow ឲ្យគ្រប់ computer ក៏ដូចជាserver ទាំងអស់អាច access មកកាន់ server នេះបានណាគឺយើងអត់ specific user ទេអូខេជាង computer ណាក៏ដោយ client ក៏ដោយ server ក៏ដោយឲ្យតែស្គាល់ IP address ហើយនិង username password អាច access មកកាន់ server នេះបានអូខេត្រង់កន្លែងនេះគឺ select user កន្លែង select user នេះគឺយើងនឹង specific user ណាខ្លះដែលអាច access មកកាន់ server អូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាកន្លែងការងាររបស់អ្នកនរគ្នា computer ទាំងអស់ join តែមែនតើអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នា allow ឲ្យតែ IT ឬក៏ user ណាមួយដែលអាច access មកកាន់ server នោះបានអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាច specify user ទៅតមកទៀតអ្នកនរគ្នាអាចរក user ណានឹងទៅអូខេពេលនេះគឺអញ្ចឹងហើយក្អកលហូតអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺកន្លែងដែលយើង specific user ដើម្បី allow access ទៅកាន់ server ហ្នឹងបើមិនជាយើងអត់ហៅ user ហ្នឹងមកប្រើទេមានន័យថា user ណាក៏អាច access មកបានដែរ
ok đấy cái tăng lại ní cứ bây giờ ok hái dương bật đi bật tới viên đừng khơi enable lại ok cho server manager local server ok chẳng viên enable bằng pi ấy ok ní cứ chỉ IP vào viết ok chẳng mùi tiết này đọc này clock vì cháu hay nhưng cho một enable feature để tôi remote desktop tam dạng Windows Explorer hay right click the this computer your property tò mốt vô remote setting khi là những đôi kia này vì trên pop up tiếng system property đôi kia chẳng the way đây này đọc này cho tới enable remote desktop nhưng cho từ tam dạng server manager của bạn đừng mới có tam dạng Windows Explorer right click cho this PC your property như vậy cái đôi kia này ok chẳng bắt top bị dương enable hơi dương cho một căn Windows 10 dưới dương chập đám remote lòng kiện kế chẳng vi trình chẳng mà thay dương ai sẽ bàn còn ở score username and password bao server tới remote cho bạn ok chúng try yes ok chẳng nhầm ai cho một căn server năng bàn này chẳng ai cục rung là server năng bàn này thì lấy chút start server manager ok cứ ní cứ chịu tên robot server dashboard robot server manager cho lấy những công là thua can là server tam dạng remote desktop pi Windows 10 tới ok trong lại ní cứ để tôi làm feature remote desktop cứ successful ấy cứ những enable hay những ai remote mà ok lấy những cho một căn server nó quên chẳng là nick ta chứ ok chẳng xem ra video ngày ní cứ mình tập năng tế tại tông cho mọi năng của biết này cả enable remote desktop nơi Windows Server 3.1 ok chẳng bắt đầu pin này đó cái mở video này hơi chỉ sẽ cứ nè đại chấp đa riêng tại tông cho mỗi năng server là mô thả tập bốn cho nên đó khi tôi vô đăng PV ok chứng xem ra video này cứ sẽ xong xem ra tên nè là chấp đa riêng tại tông server tập bốn thế xem ra nè đã chơi hết cứ cách hai vì ở sẽ xong thế ok chứng complete cho được căn channel và nhóm ngoài Cisco lầnนี้complete chui like comment và rồi chui subscribe để lưu channel của nhóm phố complete chui của cái đăng nằm bay you get notification là về là nhóm viên video mấy nghe tao không đăng ai đăng ok chẳng xong một con chơi